lauz se duqv daaih. Hnangv duqv dien wuom nor duqv maaih naaic daaih ngaengc aqv. Hnangv daaih nzengc an deix wuom nor maah, jienv guangc ga'ndiev nzauz nzengc ceng. Tov buangh mbuo kaaix muoz-doic oc. Ih hnoi yie duqv phép zuiz taux mbuo kaaix muoz-doic nor video. Ih hnoi yie mbuo zoux lai-sui. Zoux lai-sui se da'yietv nyei se zuqc mbuo mingh gaeqv lai daaih. Naaiv, mv deix se hun yie mbuo naaiv lai. Naaiv, mv deix se lai-maeng. Mbuo zoux lai-sui nor se mbuo se gaeqv naaiv lai-maeng naaic nzauz nzengc, nzauz nzengc dorh nzuonx mingh ziepc. Naaiv a'cangv yie maa gaeqv duqv deix daaih. Naaiv yie zuiz daaih bun mbuo mangc. Naaiv ndau wuov a'cangv nzauz, nzauz lai daaih. Mbuo se zoux duqv yietc deix lai-sui kuv se mbuo se oix zuqc ndor buov yietc ceng wuom daaih hnangv nor deix. Buov ceng wuom mbueiz daaih. Mbuo se bungx nzauz nzengc lai se bungx bieqc naaiv nor ceng daaih ziepc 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 daaih mbuo an zengv. Naaiv mv deix se a'cangv kuv ziepc daaih naaiv. Mv deix se lai oc. Lai-maeng a'cingx mingh ndeic gaeqv daaih naaiv, naaiv horc gormx nyei naaiv, jangx zorqv cuotv daaih. Orv. Naaiv mv deix se kuv ziepc daaih naaiv gamh zauh. Maaih deix naaiv a'cangv aengx jiex jangx mingh gaeqv daaih se ziepc zunv naaiv. Naaiv maiv maengx nyei naaiv. Naaiv ziepc daaih se fungc nor zoux? Zoux lai-hluqv mborqc. Naaiv se ziepc daaih, ziepc daaih se mbuo pui, pui daaih se liouh zengv. Liouh zengv taux deix haaix zanc nzengc lai-maeng dongh ndau hun deix lai naaiv, ndau hun deix lai naaiv ninh qiex se aengx maengx deix lai nyanc. Naaiv se zinh jangx mbuo Iu-Mienh nyei yietc nyungc lai zoux daaih liouh zengv. Beiv duqv baeqc nor dorngx haaix zoux naaiv deix lai maiv haih nor se maiv duqv guonv cun yie mbuo naaiv horpc zoux deix daaih nyanc duqv lauh nyei. Naaiv deix se lai-hluqv. Yie aengx dorh mbuo muoz-doic mingh mangc deix, dorh deix lai-sui, lai-sui yie mbuo zoux daaih ndau naaiv, zoux daaih pui zunv ndau. Mv deix se guei lai-sui oc naaiv. Mv deix se heuc zoux lai-sui gatv mv deix. Lai-sui gatv dongh hnangv, dongh hnangv yie mbuo zoux lai-sui ndorngx daaih, nyanc maiv duqv se aengx dorh daaih pui daaih liouh zunv, liouh zunv deix nqaai daaih se nyanc. Naaiv an zunv bangc zunv naaiv siang pui naaiv. Maaih i siang, yietc siang i siang naaiv. Naaiv mbuo zoux duqv mv deix lai-sui nor se da'yietv mbuo zungv oix zuqc maaih lai-maeng. Orv, ninh nguyên liệu se mbuo se oix zuqc maaih lai-maeng guei yiem naaiv gaeqv daaih naaiv. Huaav wuov zungh biangh kuv nquai nzueic gorn. Huaav wuov zungh biangh wuov dongh hnangv yie louc ziux wuov. Se daaih guinh jiex naaiv daaih gorngv deix bun mbuo muoz-doic hiuv duqv mv deix la'maeng naaiv. Mv deix lai se yiem ndau hun gaeqv daaih mbuo nzapv daaih, nongc buoz mbuo nzapv hnoi deix muonc daaih naaiv. Nzapv hnoi deix muonc daaih se mbuo se guei dorh mingh buov wuom mbueix daaih se dorh mingh wuov hluqv daaih dorh cuotv daaih se mbuo an zengv tongv. Naaic se zoux la'zuih nyiemz, mbuo an zengv tongv se i jiex hnoi ninh sui, ninh sui daaih se mbuo se nyanc aqv. Aengx hitv deix naaic se zorqv cuotv, yiem tongv zorqv cuotv aqv. Zoux duqv camv deix daaih se nyanc maiv duqv nzengc. Se aengx hnoi deix zorqv cuotv deix, deix daaih pui zengv naaiv. Mv deix se heuc zoux la'suiz gatv oc. Mv deix la'suiz gatv se maaih deix orv zaa zorpc zengv naaic se la'sic kuv. Deix hmuangx yie zoux mv morn daaih bun mbuo kaaix mangc. Naaiv yie aengx nzuonx mingh. Naaiv gorngv orv zaa, orv zaa se mbuo gatv orv, wuov deix orv gunc wuov zinh liuz hmei, ninh se duqv orv zaa. Naaiv a'hnoi jiex hnyangx. Naaiv orv zaa naaiv. Mv deix se orv zaa naaiv oc. A'cangv wuov deix la'sui se zorpc mv deix orv zaa nor se ninh se la'sic kuv. Deix se kuv zinh faauv daaih, zinh daaih mbuo nongc hmei cuotv liuz deix orv zaa. Nyei hnoi yie buatc huaam Taiv-Guoqv wuov deix muoz-doic ninh mbuo guei ziux deix ninh mbuo guei horc nor zoux mv deix orv zaa nyei. Yie buatc horc yaauc nyei. Naaiv dongh a'cangv yie gorngv wuov deix lai wuov, wuov deix lai se zorqv daaih mbuo douh wuov lai wuov. Mbuo zorqv mbuo gaatv daaih mbuo ziepc, ziepc daaih se hluqv cuotv daaih an zengv naaiv taux haaix zanc ninh sui se mbuo se nyanc oc. Gorngv taux camv nyanc maiv hingh se aengx dorh daaih pui hnangv a'cangv wuov nor. Naaiv mbu'jorng. Naaiv se mbuo mienh nyei mbu'jorng oc. Aengx deix se la'nqongc. Naaiv deix la'nqongc naaiv. La'nqongc se deix se mbuo ziepc daaih mbuo wuonh deix se kuv kuv nyei. Guoqv zanc nzaaux, guoqv zanc fanh ziu se ninh se kuv kuv nyei. Mv deix se yietc kaaix lai mingh gaeqv daaih uix dungz mv deix. Mv deix se maiv nyanc, nyanc nor deix, mv deix la'nqongc. Mv haaix dauh nyei, la'zuqc haaix dauh. Gan zeiv ih hnoi se guei jiex hnyangx. Kuv duqv daaih. Kuv duqv daaih aengx hluqv cuotv daaih. Hluqv cuotv daaih se aengx jienv duqv aengx zouv, aengx ziepc wuov deix. Naaiv yie mbuo naaiv lai se zuangx zengv naaiv nyanc maiv nzengc. Mv zungv se da'gaam, nor biangh nzueic gorx. Wuov naaiv dapv sepv naaiv. Nor ninh cuotv biouv daaih, jangx cuotv biouv naaiv. Naaiv yaac aengx oix jiux taux bun mbuo muoz-doic. Naaiv nyei hnoi zinh hnyangx hoic maiv gaengh gorn-zuqc cuotv hitv kuov, cuotv taux deix nzueic naaiv. Kuv guaax biangh. Mv zungh za'gengh nzueic aqv, mv zungh biangh aqv. Duqv yie aengx mingh zoux dangh wuov deix lai wuov, yie gorngv a'cangv wuov. Naaiv deix lai-sui a'cangv yie ziouc bun mbuo mangc wuov oc. Yie guaih bieqc nor hun daaih gaeqv deix lai daaih aengx mingh ziepc zoux wuov deix lai wuov. Duqv buangh mbuo kaaix buoz-doic oc. Laengz zingh camv. Yie aengx gaeqv dangh lai daaih.